Pesa iko kwa *570# pekee, na ni option 4. Inamaanisha mwezi mzima wa August ni tushinde, tushinde! Dial *570#, chagua option number 4 na ujipatie ushindi wako wa bidhaa au chapaa, kwa sababu tumejaza. Tumejaza! Tumejaza! Kila wiki tunatangaza mshindi wa 250,000 Kenyan shillings na zaidi, na zawadi chungu mzima. Alafu guess what? Tumerudisha Probox ndani! Na isitoshe, Mazda Flare pia iko ndani. Ni *570# pekee, option ni 4. Holiday Bonanza, tushinde! Yes, mashabiki maitũ kana mashabiki ma Ekai Tũneene, nyie kwa masyĩtwa nĩtawa Robert Mue wa Mbenda, no wĩmbĩte kala kamwana ka kũya Ũkambanĩ, na twĩ kĩla kĩlungunĩ mbaitũ mwendete vyũ. Kĩlungu kĩtawa Ekai Tũneene, na ũmũnthĩ nĩmweteie mrembo, by the way, wĩthĩtwe ai trend, ethĩtwe aika nesa kũya katika social media handles. Sana sana TikTok, ma YouTube, na ĩmũnethiwe mũimwĩtya. So, mashabiki maitũ, tafadhali, etha ndũtũatĩĩte katika social media handles sitũ, tafadhali mwa make sure nĩ wa subscribe account ya Ekai Tũneene, alafu ũtũatĩĩe in all social media handles. Twitter wa Ekai Tũneene, na kwenye personally, wendo mbatĩa nĩtawa Robert Mue Ekai Tũneene. Ũmũnthĩ, nĩenda ũmũ introduce kũla kwĩ mweni waitũ, ũla twĩtha twĩkũna story mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Tafadhali mashabiki maitũ, osa kavila. Nĩ wa soso, aikĩta katumbĩ, osa kavila. Ikala nthĩ nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩnakũnenga story, kana nĩtwakũna story na mweni wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ndũkathi vaasa shabiki wakwa. So, mweni waitũ, karibu sana katika studio sitũ sya Ekai Tũneene. Thank you. Mashabiki manethiwe maikwĩtya. Na thank you very much for coming. Nĩtwĩsĩ wĩ msanii very busy. So, tũnaendeea mũno, nĩenda wambe ũsyaĩĩsya kamera katha wĩse kwĩthĩa nĩwakethya mashabiki maku mũno, na ũimatavya ũndũ wĩtawa. Mashabiki makwa mwĩ vala mwĩ, nĩkwatya mwĩ aseo, nakwa nĩ mũseo, nyie kwa masyĩtwa nĩtawa Seli Mwikali. Ũmũnthĩ nĩtwooka vaa nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya Ekai Tũneene, na nĩkwatya nĩtũũneenany'a vamwe na tũimanya what's going on. Yes, karibu sana mũndũ kwĩtwa Seli, Seli Mwikali. Do you know, Seli, twĩambĩĩa, mashabiki kana mashabiki maku nĩmanethiwe maini tag vaya katika TikTok, mayasya, "Tũmanzie mrembo, tũmanzie kelĩtu kana wĩse kwĩthĩa nĩtwakamanya kĩũnthĩnĩ." Nĩtwĩsĩ nĩwendete interviews mbingĩ, lakini ndwesa kũka katika studio sitũ sya Ekai Tũneene. O kwa mĩtũkĩ no ũtũelesye, Seli Mwikali nũũ? Seli Mwikali nĩ mwini wa mbathi sya kũmũtaĩa Ngai. Mbathi syĩtawa urban gospel music. In details. Wimbo ya kisasa. Ĩkinya ya matukũ aya. Ya kidigital. Ya kidigital. Ve mũndũ ũkũkũlya vala, tũkũlye mũndũ ũkwĩtwa Seli. We nĩ Gen Z yĩ kana nĩ, syĩtawa ata? Ve na Gen Z, ve na Alpha, aitwa Alpha kyaũ? Ve na millennials. Nĩ generations nĩ mbingĩ. So, we wĩ live katika generations isu? Nyie nĩ Gen Z. Gen Z. Yeah. Wĩsĩ mashabiki no mambĩĩe kwĩkĩa masavu ma, na nĩ atonya kwĩthĩa na 17 years, 16 years. Eh? So, mũsyĩ nĩ va, mũndũ kwĩtwa Seli? Kwitũ nĩ Kathiani, kwitũ nĩ Ũkamba wa Kathiani, Machakos. Vandũ vetawa Iveti. Iveti Hills? Yeah. Iveti Hills, kana village yĩtawa Iveti? Iveti, but village yĩtawa Kiteng'ei. Kiteng'ei. Amba ũkethye mashabiki ma vandũ vakwĩtwa Kiteng'ei mũno. Kasino kau no funny, lakini it's a good name, eh? Ti funny mũno. Makethye mũno, eh? Ti funny mũno. Nĩ syĩtwa unique, nengĩ wayĩw'a vandũ vaya. Ndyayĩw'a Kiteng'ei. Kũu mashabiki ma Kiteng'ei, ekai nĩmũkethye mũno. Kũu nĩkw'o mũsyĩ, kũu nĩkw'o nĩewe. Kũu nĩkw'o umo, kũu ndyĩsa kũlwa nĩ umo wakwa. Wow. Yeah. So, mũndũ kwĩtwa Seli, family, umĩte family ya mũsee wĩtawa ata, family ya andũ meana ata? Family, nye numĩte family ya kwa Mbaa Lele. Dad etawa Luke Mwia, lakini alipass. Oh, pole. Nũna atũtie 2022. Pole, pole. Vau mweinĩ wa nyanya. Na mamwe vo, kĩveti kĩlũngalu, kĩveti kĩchangamku mũno, etawa Esther Mwia. Na nĩna ma sisters, nĩna three sisters. Ve Frida Mweni, ve Patience, na ve Virginia Kaleche. Na twĩ na one brother wĩtawa Titus Muli. Titus, ngoja, Titus Muli. Ve ũla nĩw'a, ve mũtangasi nĩw'a wĩta Titus Muli. Nĩ brother waku? Ti brother wakwa, lakini brother wakwa amũie kwĩtwa Titus Muli. Nĩwe wamũie? Ĩĩ, nĩwe wamũie asya nenda kwĩtwa Titus Muli. Okay, mashabiki maitũ, tuendee nesa na mũndũ ũkwĩtwa Sally Mwikali, nĩwe mweni waitũ mũthenya wa ũmũnthĩ. Tafadhali mashabiki, o tuendee no mũlilikania, kĩlungu kĩno kitũ kya Ekai Tũneene kĩthakĩtetwe kwenyu nĩ kwoseo wa Lotto Moto mashabiki. Na kũthaũka Lotto Moto nĩ mwĩtavasya, it is very easy. Imagine wĩosa simũ yaku, ũdial *570#. No choose option number 4, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa mbaitũ nĩwesindĩa ngalĩ. Ve ngalĩ tũkwĩtha tũinengane. So, etha nũkwenda kwĩsindĩa ngalĩ, osa simũ yaku, dial *570#. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩwalika katika draw. Na tũketha tũinengane ngalĩ isu va, nĩ mũno nĩ ũndũ twĩthĩĩtwe tũinengane ngalĩ, kana ũndũ twĩthĩĩtwe tũinengane maũndũ maseo ala twĩthĩĩtwe tũinengane kũla katika studio sitũ sya Lotto Moto. So, mashabiki maitũ, ndũkatate ũkengwa. Nĩenda wose simũ yaku, ũdial *570#. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ nesa. Tuendee na mũndũ kwĩtwa Sally Mwikali. Sally, tũnaendeea mũno. Mashabiki maĩle ũkwatya va katika social media handles? Nye nĩ kati wa social media handles syonthe. YouTube nĩyĩtĩte Sally Mwikali. Sally Mwikali, YouTube. SELLY. Mwikali. Lakini yu nĩyĩtĩte na masyĩtwa different, of which nĩngwĩswa yĩ change yĩthe yĩ yĩmwe. Nĩkĩ ningĩ wĩ change nĩkĩ? Nũndũ ĩsyĩtwa yĩmwe yĩthaa yĩ unique. Wai kĩla vandũ wa search Sally, ũimbĩthĩa vau. Ĩsu nĩ YouTube, eh? Facebook, TikTok, Instagram, sorry. Pia huko nimejiita na majina different. TikTok nimejiita Sally Mwix. Sally Mwix. Ĩsu nĩ TikTok. Sorry, sorry. Pole, pole. Pole ve mũndũ wa kũweta, kunda kĩw'ũ, kunda kĩw'ũ vano, mashabiki maitũ, tuendee nesa na mũndũ kwĩtwa Sally Mwikali. Na niendee no mũlilikania, tafadhali, etha ndũ subscribe account ya Ekai Tũneene, mbaitũ ma make sure nĩwa subscribe account ya Ekai Tũneene. Na ũtũetea kũya katika social media handles. Personally, wendo mbatia nĩtwa Robert Mue, Ekai Tũneene in all social media handles. Mũndũ kwĩtwa Sally. Yeah. Wĩ watavya TikTok wĩtwa Sally Mwix. Yeah. The same na Instagram. Na Instagram. Nĩtwa Sally Mwix. Na wathi nthĩnĩ wa Facebook, nĩyĩtĩte masyĩtwa makwa. Seleian Mwikali. Seleian Mwikali. Yeah. So mashabiki maitũ twĩthe twĩatĩĩa kelĩtu kũno kũya katika social media handles syake. So mũndũ kwĩtwa Sally, wasyawa vaya Kĩteng'ei. Kĩteng'ei. Maisha mailye ata? Maisha, vai maisha mesaa ĩtha me mũyo. Ve maisha, ve maisha methaa mũyo, ve maisha methaa mũyo. Maisha mayaĩ momũ mũno, of which vai maisha matethaa na maũmũ. So, maisha me maseo, mamu e sawa nĩwaprovidia, dad e sawa nĩwaprovidia. Kwoou ketha ve mathĩna, no ala mathĩna ma kawaida. Yeah. Wathi sukulu? Nye na school. Kĩteng'ei Primary School. Kĩteng'ei Primary. Wow, ũndũ nĩsĩ. Amwe tũkethesya andũ elĩ masomaa mo, by the way, vaya Kĩteng'ei. We, nye andũ ala twasomaa namo yu. Nye mbee nĩsomete sukulu mbingĩ mũno. Ala? Primary nĩnĩsomete primary inya. Ngoja. Transfer kana we kũlũngwa sukulu? Transfers tu. Twamba ũneenea Kĩteng'ei. Kĩteng'ei nĩsomete class 7 yĩ yoka. So, nimesomea hapo, nĩsomete Kĩteng'ei. Ma classmate, ve ũmwe twaĩ ndũũ mũno, wetawa, wĩyĩtaa Lashmiar Mbula. Yes. Twaĩ ndũũ mũno pyũ. Yes. Ĩla ndũũ yaw'o, yaw'o. Ya ukweli. Na kelĩtu kangĩ keyĩtaa Stella. Stella. Yeah. Nĩmũneenaa mo? Tũneenaa namo, of which, of course, kĩla mũthenya. Kĩla mũthenya? Makethie mũno katika kamera. So, Stella na Lashmiar nĩnamũkethya mũno. Nũmendete? Nĩ vata namo pyũ, pyũ, pyũ. Mũndũ kwĩtwa Stella na Lashmiano. Lashmiano? Lashmiar. Uka, Lashmiar. Lashmiar. Mũkamba? Ĩ, Mũkamba. Wow. Wow. Wamantha ĩsyĩtwa ya Ĩsu nĩ ĩsyĩtwa very unique, by the way, nyie ndiĩ ĩsyĩtwa ĩsu. It is very unique. Lashmiar. Nĩsĩ no aina ka boyfriend, maybe close friends. Kavoi, boyfriend. Boyfriend is a friend. Like any other friend. A boy who is a friend. No, mũlilikanie maybe wa mũgote aba katika kamera. Ũyũ thũku me aingĩ. Oh, me aingĩ. Na me aingĩ mũno. Ta atano kana 10. Ona nĩ navĩtũku. So, wamina sukulu? Namina sukulu. Namina sukulu na high school. High school nĩsomete Mwala. Mwala. Sukulu ĩtawa Mango Secondary School. Ngasomea vu kuma form 1 mpaka form 4. Vau njaa, vau njaa tanga tanga. Vau waĩ good girl. Vau naĩ good girl. Lakini kũu kona transfer ya nũndũ naĩ bad girl. No itumi. Kĩtumi kyoka kya kwĩthĩa. Oi transfer. Oi transfer. School ĩsu yaĩ mixed school kana nĩ girls? Syonthe nĩ mixed. Oh, syonthe nĩ mixed. Now, nĩtwĩsĩ waĩ na your favorite teacher. Yeah, naĩ na my favorite teachers. Favorite teachers. Wa mbee asomethasya ĩsomo yĩva? CRE. Na nina gospel. Mashabiki maitũ, wesa kwĩw'a mũndũ asya mwalimũ favorite wake nĩ wa CRE. Onakwa nyie tio mwĩsĩ wakwa waĩ wa agriculture. Aĩ wa agriculture nũndũ ĩsavu nakwa. Lakini we wĩoneka we ĩsavu ndwaĩ mũthũku mũno. Ĩsavu yo ndimũkenga tĩyaĩ ndũũ. Ĩĩ, onakwa nĩnĩsĩ. Tĩyaĩ ndũũ, yo ndikengana. Ona ĩsavu nĩyo navalũkile KCSE. Yo ndiĩsa ũkengana. Tĩyaĩ ndũũ. Mwalimu wa ĩsavu etawa ata? Mwalimu wa ĩsavu etawa Mr. Mutangili. Mr. Mutangili. Mr. Mutangili. Etawa Mr. Mutangili kweli? Mr. Mutangili aĩ wa chemistry. Aĩ wa chemistry. Na chemistry pia no ta yoga nũndũ tonayo tĩyaĩ vyũ. Mwalimu wa chemistry tafadhali. Mwalimu wa hesabu, of which mwalimu wa chemistry aĩ one of my favorite. Nũndũ nĩ mwalimu ũla waĩ aũtavya anything. Na Kĩkamba na Kiswahili, wenda ũmũmene, wenda ũmwende. Aĩ o mwalimu waĩ aũtavya anything. Yani, aĩ alimũ ala methaa vibe. Ona ũmũnthĩ ũkakomana nake, he is still a vibe. Nũkwĩsa ũkomana na show ya mũthenya wa ũmũnthĩ. Ta leo komana. Mũtavye kĩndũ kĩmwe vaya. Mwalimu wa maths. Mwalimu wa chemistry. Oh, mwalimu wa chemistry. Hesabu etawa Mr. Musilia. A very cool guy. Ona ũte maũndũ maingĩ. Andũ ma masavu me maũndũ maingĩ. Ndaĩ maũndũ maingĩ. Wa kwanza we ndaĩ maũndũ maingĩ. Tũkethesye wa chemistry. Eka mũkethesye wa chemistry. Mr. Mutangili. Wĩ vala wĩ nĩnaũkethya. Ngai nakũathime. By the way, mwalimu ũsu a create a very big impact in my life. Nĩ ũla mwalimu wĩ makosanĩ ekũtavya nesa wĩ makosanĩ. Na nĩ ũla mwalimu still wĩ ũseonĩ ekwĩa wĩ ũseonĩ. So, ũmwende, ũmũmene, it's all the same. Wow. Wamina school nesa. What are some of the memories ila ũlilikanaa sya high school? Mpaka ũmũnthĩ ũlilikanaa ũkwasya, "Aume." Nĩ ta syĩva? Isu syĩndũ ila ũlilikanaa nĩ ila wavĩtĩaa mathĩna. Andũ aingĩ malilikanaa, maililikanaa maũseo ala in life wameka, lakini malilikanaa ala maũthũku wamekie. Kwoou nyie nĩ high school nĩnakomaa mũno. Nĩ high school yu. Naĩ mũkomi. Nakomaa mũno. Ũnenge mũndũ tyo wĩw'aa too. Of which ndi regret ya kũkoma. What do you mean? Juu too woka wakwĩthĩa vala wakwĩthĩa koma, ndũkesa ũkwĩkĩthya aibu too naw'o. So memories isu nĩsyo ũlilikanaa sya too? Lakini memories nĩnĩlilikanaa, na still ndwĩsa kũlwa nĩ ũla mwalimũ wa insistia mũno. Kwĩ kweũ, kwĩ kwiũ, ona wavalũka, ona, by the way, nyie naakwata ii nĩ high school. Ngoja. E for elephant. Yes, a very good E. Why class ya na, kana? Navanewa, na to make the matters worse, njaĩ, ona ndyaĩ ya form 1 kana form 2, ũndũ nasya nĩngũ recover within the next 2 years. Naĩ form 3, tĩthi form 4 next term. Wakwata E. E nzeo. Wendete form 4. Na nanewa suspension. Nũndũ wa ũkwata E. Nũndũ wa ũkwata E. Lakini nakwatie E nũndũ wa wathi. What do you mean? Wathi walikana va masomo? Nakwatie E nũndũ wa wathi na ndivitha. Mwalimũ ũla twethaa nake CU aumĩlya nesa asya wakwata E nũndũ wa wathi. Na ndyaamanya nĩkĩ. Vau ĩvo nakwatĩle E. E nzeo E. Na nanewa suspension. Ngoja, ĩtawa E strong, E strong. A very E strong. Na ona mwalimũ ũsu aitũnenga suspension. Tianewa suspension na ũketawa wĩ weka, wĩ weka. Twaĩ parade, tweetiwe vu mbee wa kĩla mũndũ. Aa nĩmo makwatie E. Aa nĩmo makwata E, na sukulu siivingũa mũikũka sukulu until further notice, until tũmũtũmĩe messages mũke na mũsyai. Sisa wakwa namũtavya ndaaosa ta ũthũku. Sisa wakwa nĩ mũndũ ũeleawa mũno nũndũ nĩwe ũndeete. Nĩ mũndũ ũeleawa sana sana. So, we namũelewa ndaaneeny'a naĩ kana akandetia kana akambĩa wendie sukulu kũthaũka. Of which tiwe wandũnga sukulu. Aĩ busy, aĩ wĩanĩ. Lakini wamanthĩie mũndũ nasyoka sukulu. Yu ĩla nasyokie sukulu, ĩla nekalilw'e nthĩ naneenywa, ĩta nakĩtie ũvingũka. Nasya, yu eka namba ũfocus na kĩndũ kĩmwe, kĩĩ kĩngĩ kĩkoka after. Now, namba kũtũnga ĩtina vanini. Twamba ũneenea E ĩsu, E ĩsu. Vau itovo vena ngewa, E, vau kwa E. Now, a good E. Nĩmweka exams. Results nĩsyauma. Nĩwakwata E. Wakwata E isu, exams isu ingĩ syavĩtĩte, waperformia ata? Naperformia nesa, ndiakwataa E. Wakwatĩte ĩana the previous? Wakwatĩte grade ĩva the previous before ũkwate E? C kĩndũ, C minus hapo hivyo. Now, wauma C minus. Nginya E. Wathi E. Nũndũ nĩlikanaa mũtiani ũla tekĩte previous waĩ a single exam. C ile inakuanga na paper 1, paper 2, paper 3. Na ũsu navalũkĩte waĩ paper 1, paper 2 na paper 3. Kwoou ona ndyaĩ boost na kĩndũ ngasya paper 1 nĩnavalũka, eka nĩ boost paper 2. Na kĩtio valũka flat. Ĩla wakomanie na results isu ũkwatĩte E, weewie ata? Nĩ kyaũ kyokie akilinĩ yaku? Ndyavingũkie. Namanya yu naelekana na ũtumanu, na ngĩ focus. Nao friends syaku, friends maku makwĩie ata? Obvious, hakuna rafiki mwenye, vai rafiki wĩsa kũtake in a positive way. Onthe mekũtake in a negative way, na maikwathũkĩa. Lakini obvious, veo, nye ndyakwatĩwa, at that time nilikuwa na stress, lakini ndyakwatĩwa nĩ student wenzangu kana marafiki wenzangu. Nakwatĩiwe na ala alimũ monaa wĩna potential, na ũu oleketie saa. Wow. Mwalũngw'a, mwanewa suspension. Twaya ingĩ ndyaĩ weka. Mwasyoka na mũsyai? Nasyoka na mũsyai, noka nekalw'a nthĩ. Nakũlw'a thĩna wĩva. Nyie ndyesĩ kĩtumi kyaũ. Kwoou namanthie o kĩndũ nakengana. Makengie ata? Ekai tũnene. Ndyaisye ndi focusĩte na masomo. Ndinasoma. Lakini wesa ĩthĩla kĩu for real, kusema ukweli, tikyo kĩ kĩtumi. Tikyo kĩ kĩtumi. Nĩvulanĩtye wathi na masomo. Wow. Mwasyoka A very real story. Na in the process ya ũkengana, kumbe ve mwalimũ ũla ũmbĩthukĩĩsye. Na wĩsĩ kĩtumi kĩla kĩũtuma ndĩvalũka ĩ kyaũ. Nũndũ nĩwe nyie naĩ leader wa CU. Na mwalimũ wa CU aĩ vau. Asya kĩtumi kĩla kĩũtuma ũvalũka ti kĩtumi nũndũ aĩ ndũsoma. Kũsoma nũsoma. Lakini ũkwatanĩtye mavuku na wathi. Mwalimũ wa CU akwĩu. Wow. Andavya nesa akwĩa kĩu nĩkyo kĩũtuma ũvalũka. So, mwalimũ akakũtavya akwĩa ekana na, yani, ekana na wathi, focus. We andavisye ate ũmbĩsũva. Ambĩa, nĩ kweli nĩ winaa na nĩ winaa nesa. Nainaa mũno, by the way. Alafu high school kwitũ nĩ ila sukulu syĩthaa na opportunities. Wenda wĩ entertainment, wenda wĩ CU, nye naĩ very much focused na CU. Of which no nye naĩ prefect wa entertainment. Ala? Kwoou nye natia namakwatĩsya na ndithi CU. Seriously, prefect. Prefect, na iwe, wamwĩta ata wa CU? Naĩ leader, naĩ leader tu. Leader wa CU. Na yu ũkũka ũkwata E. Iye. Okay. Ĩndĩ ĩla twekie the next exam, naĩ in the first page. Ala, ũkwate grade ĩva? Nda andũ maseng'ie mũno. Nilikuwa still na C minor. Lakini na range ya C vau. Nyie ndyaĩ chopi mũno. Kau nĩnĩtĩkĩlaa. Wow. Wow. Mbaitũ, imagine, this one is, story ĩno wamishare in any interview? Ndya brief, ũndũ na brief va. Wathi, wamina school, wamina form 4. Na form 4, I was one of those people who ala mavĩtie mũno. Na ala andũ mwavingwa sukulu, nue topic parade. Nganya akwatie ii mũthenya mũna, nĩmonie kĩla ũkwatie nũndũ aĩkalw'a nthĩ. So I was one of those people wenye walishock shule sana na kupita. Nilipita design yenye hawakuwa wana expect nipite. Wamina form 4? Namina form 4. Waendeea masomo kana wamwia ata? Masomo meethelaa. Naendeea masomo. Na pass na nai Technical University of Mombasa. Wow, wow, wow. Wathi ũsomea kyaũ? Computer science. Computer science, mashabiki, mũndũ kwĩtwa Sally Mwikali. Ĩndĩ by the way, mwona aini ta matasoma ichaũ, mwona aini ta mate masomo ichaũ. Eh? Nũminĩte sukulu tayari kana bado no ũendee? Nĩ third year. Wĩ third year. Now, tũnene maũndũ maku ma wathi. Nĩwooka vaya wakwata ii nũndũ wa wathi. Na ũilyĩ vano nũndũ wa wathi. Nĩkwonete na aini aingĩ, including mũndũ ũkwĩtwa Willy Pinkies. Willy Pinkies, wĩ kũla wĩ, wĩsĩ tũsalute mũno. Na wĩsĩ twĩ ndũũ. Tũma kĩndũ M-Pesa-nĩ. Ĩtũkwonete na aini aingĩ. Wĩthĩĩtwe na aini asu kana ũkomanĩte na aini asu nũndũ wa wathi. Nĩ kyaũ kyatumie wambĩĩa kwina? Kĩndũ kĩla kyatumie ndyambĩĩa kwina na ninaa nũndũ nĩ talented. Wamanyie ata wĩ talent? Na nĩna potential. Wamanyie ata? Maybe ve ũsũu waku nĩwainaa, kana ũmau waku nĩwainaa, family yaku ũla wainaa nũ? Kwitũ ve mũndũ wainaa, lakini ve sister wakwa wainaa, lakini ainaa o ila sya na lead tu kanisani. Vile mimi na lead, nyie nĩ mwini, mimi ni mwimbi. Mashabiki katika comment section, mwĩw'aa ata, mwĩw'aa, can I sing? Can I be a singer? Anyway. Yeah, so lead ya tu kanisani. Twaendaa AIC, yeah, but my sister oka atwawa. Na ĩla watwaiwe atwawa nĩ Mũkatoleki. So we akitie olika kwaya. Na aeka kwina ũndũ wainaa before. Nĩona nĩnĩmũtavasya. So njĩsĩ nĩ kĩu kyake kyaumie kwake kyoka kwakwa na kyoka ĩmwe ĩmwe na kyazama kwakwa ĩĩ kana. Yu sister wakwa nĩwe wainaa. Wow. So, woka wambĩĩa kwina? Noka nambĩĩa kwina. Na bado no winaa? No ninaa na no ngaina na no ngwina. Okay, oyu wĩ sukulu. Na no ũkwina. Syĩndũ ila nĩsyelikana ata? Si kũbalance tu. Syavika nĩ saa sya kwina twine twĩyumĩtye. Syavika nĩ saa sya kĩsomo, tũkũne kĩsomo twĩyumĩtye. Wĩsĩ ve mashabiki mũndũ ũkwĩtwa Sally, mashabiki maendee no kũkomana naku for the first time. Sure. Mashabiki matakwĩsĩ, mataakomana na wathi waku. Ve wathi waku ũnethiwe wĩka nesa vyũ vaya katika mitandao, na bado no ũendee kwĩka nesa. Magusie chorus nĩ kenda mamanye, we Sally Mwikali ũũ tũkasĩ ũneenea nũ? Okay, nyie nĩnĩnainie wathi, wathi wĩtawa Ũnĩ nĩ wa Ngai. Reason ya wathi ũsu onakwa kangũlya kĩla kyatumie ndina ndiũtavya. Nainie o wathi. Ndyesĩ kana no ũthi ũu viral. Ndyesĩ kana no ũvike vuvu ũvikĩte. Tũthi chorus. Nĩ twambe ũseũvya, twambe ũseũvya. Twambe ũseũvya. Syĩtwa ata? Mĩlũkũ. Mĩlũkũ. Keka tũseũvye mĩlũkũ vanini, kenda wĩse kwĩthĩa. Mashabiki, ni noma leo, leo ni noma. Ni katika wathi. Tũthi, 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 kenda yu twĩkale. Okay. I wish ngunĩkĩle future. Nĩmanye kĩla kyũkĩte after kĩĩ, nĩkasange, nĩkale nĩ ready. Nũndũ maũndũ meĩkĩka mĩtũkĩ, ũmũnthĩ kũilye, ũnĩ kũilye ũndũ ũngĩ. Nũndũ maũndũ mo meĩkĩka mĩtũkĩ, ũmũnthĩ kũilye, ũnĩ kũilye ũndũ ũngĩ. Ũnĩ nĩ wa Ngai, ũnĩ nĩ wa Ngai, ũnĩ nĩ wa Ngai, ũnĩ nĩ wa Ngai. Wow, wow, mashabiki, yani nĩmũtavisye. Ũmũnthĩ twĩna mũndũ kwĩtwa Sally Mwikali, nĩwe katika studio sitũ. Na for real, kuma nambĩĩa ku interview asanii, this girl is talented. No nĩw'aa mũndũ talented. Eh? Nĩwew'a wasya ũsu? Nde force wasya, yani, umĩte kuma. Anyway, so, woka waina wathi ũsu. Wathi ũsu wolekisye, kana wathi ũsu weethĩiwe ũilekya a day before mũndũ ũkwĩtwa mũtũtiwa Mercy Mawĩa, before a pass. Is it true? Sure, sure. Walekisye wathi ũsu on a Monday? Na pass Tuesday. Ona Tuesday. Yeah. Na wathi ũsu wethĩa wathi ũsu nĩ wa peak mũno, na wethĩa andũ aingĩ nĩmakwona, wathi ũsu ta winĩie Mercy. Yeah, andũ yu mona nini ya Mercy. Nyie nakwa personally, let me tell you. Nyie nakomanie na wathi ũsu ĩvinda ya nini ya Mercy. Ĩvinda ĩsu, wiki ĩsu twaendee no mourn kĩkw'ũ kya Mercy. Na wethĩa nĩngĩkũlya, kelĩtu kaa kalikie studio kaina, kainie kakwinĩa Mercy kana kũendie ata? Ĩla wakomanie na wathi wĩkĩte nesa vyũ, nĩnĩsĩ andũ aingĩ vyũ nĩmatagĩa kana nĩmaũkũlilye ĩkũlyo ĩsu. Yeah. Wa respond ata? Nyie yu nakĩtie omea, nyie nĩwĩsĩ nyie ndina mbathi. Nĩna either kĩndũ kyani inspire. Kana a real situation nakomanie nayo. Kana kĩndũ kĩendee na kũ happen. Walilikana ĩvinda yĩu yaĩ ĩvinda ya maandamano. Syĩndũ mbingĩ, a lot was happening back then. Yeah. Lakini ona ũu wĩvo njaina wathi nũndũ wa syĩndũ isu syahapenia back then. Nyie naandĩkie wathi, wathi wookie akilinĩ. O ũndũ mbathi syũkaa. Wathi ũsu chorus yaw'o ũsu, vau naina kalungu ku nainie ka mbee, naandĩkie saa 8 sya ũtukũ. Na kĩu nokyo naendie studio nakyo. Ngoja. Wamũkie, waandĩka chorus saa 8 sya ũtukũ. Wĩ too kana ũsoma? Yu, nyie nĩwĩsĩ nakĩtaa kwĩw'a mbathi nĩsyũkaa as a dream, but that day, my song came as a dream. Ndyaaĩsilya. Nona ũndũ ũthũlũmũkaa. Ve design, na nyie nakĩtie ũthũlũmũka. Na ndithũlũmũka, ve ila sense yũkaa akilinĩ. Na ũndũ ya sense ĩĩ now'o nainie. Na now'o nookilile, nilifanya voice note na simu yangu. Na naamũka kwakya namba ũvesilĩlya mũno, kyo kyũkie akilinĩ nĩkĩ. Na niliamka nikafanya, mũndũ nĩũlawa. Na wesa ĩthĩla, yu nditwĩka, nĩnamanthaa wathi. Na wesa ĩthĩla ndina wathi, namanthaa wathi nũndũ ũũ wathi w'o waĩ waĩvĩiwe. Ala? Ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja. Nũtũsembethetye mĩtũkĩ mũno. Wamanthaa wathi? Na wathi tayari iwaĩviwe? Ni ile studio already imelipwa na ujui utaenda kuimba nini. Wathi ũsu nĩw'o waĩ wathi waku wa mbee? Wathi waku wa mbee waĩ wĩva? Wathi wakwa wa mbee waĩ Unioshe. Unioshe. Wathi wa Kiswahili? Wa Kiswahili, ĩĩ. Isu isu syaĩ mbathi syakwa sya mbee. Syĩ katika YouTube? Syĩ YouTube. Vai wathi wakwa ũte YouTube. Mbathi isu syaku wasyaandĩkie ndĩĩ? Isu sya mbee vyũ naandĩkĩte nĩ form 3, ĩvinda yu nakwataa ii isu. Nĩw'o naandĩkĩte mbathi isu. Syaĩ ilĩ. Unioshe na Salamu. Nesa kũka after namina form 4. Now'o nesie studio. Wathi studio, ũla wethaa, ũla wakwĩvĩte studio no ĩvinda ĩsu? Ĩvinda yĩu neĩ na group ya contributie. Na mbathi isu ndina, vayaĩ mbesa syaĩ mbĩa nũndũ syĩ va audio isu sya mbee. Kwoou naumie mũthenya ũmwe mũsyĩ, na high school vala nye mwene nasomeaa high school. Na naendete service yoo ya kwakya kuma saa 1 nginya saa 4. Na ĩla naendie vu nũndũ andũ nĩmeesĩ mbathi syakwa, ona ndairekodiĩte, students nĩmasyĩsĩ. Na performia live. Na ndi perform live, wesa ĩthĩla BOM chairman wa sukulu aendaa kanisa vau. Ndyĩsĩ atũmĩtwe nĩ Ngai ĩ kana yaĩ vaati, ajoini service ya students kwakya. Immediately ajoini nĩw'o nakwa netiwe nĩ present. Na present wathi ũsu ngũnĩwe live keyboard, ona i speaker ikumya wasya ũndũ syaĩle kumya. Lakini una try at least message ifanye nini? Ifike. Ndyĩsĩ onie struggle ĩsu ĩ, kana onie nĩtonya kwina ĩ, kana onie kyaũ. Apromote mbathi syakwa sya mbee syelĩ. Wow, apromote ata? Alini support financially. Atũmie direct M-Pesa. Asya, thi ũkarekodi, thi studio. Warekodi ĩ kwaũ? Jawabu. Jawabu ũla ũmwe? O ũla ũmwe. Basil, tafadhali, ethĩwa ĩ mbesa sya mũndũ ũkwĩtwa Sally, make sure nĩwatũnga M-Pesa-nĩ yake. Yendaa yawe. Anyway, so, mbathi isu syaku sya ĩvinda ĩsu weka wainaa Kiswahili? Nainaa Kiswahili. Mashabiki maipokei ata? Masyosie nesa vyũ. Ala mambĩsĩ. Of which, by that time, naumasya o wathi wĩthukĩĩw'e nĩ ũla ũmbĩsĩ, kana ũla ũkwĩsa ũkomana naw'o, kũla ũkakomanĩa naw'o. Nũndũ even till today, mbathi isu ii video. Nalekile tu ta audios. Okay. O ndwĩsa shoot video. Now, na nĩ kyaũ kyatumie wambĩĩa kwina wathi wa Kĩkamba? Waeka kwina Kiswahili wamũa nĩka Kĩkamba? Kĩkamba ĩ, Kĩkamba ona nyie no nookĩlile mũthenya ũmwe nasya ndikaina Kĩkamba. Kĩkamba kĩ vinya, Kĩkamba kĩyendaa, Kĩkamba kinawa nũikwatya mĩsyĩnĩ. Na nasya, for real, no ngama nasya, vai mũthenya ona ũmwe ngaina Kĩkamba. Okay. Na yu naina mbathi isu sya mbee, na ingĩ ilĩ Mwanadamu na Vumilia. Nookie na take break ya like 2 years. Yĩla natekie break, nĩw'o nĩnesie ĩsilya yo ĩ. Ona ndinee take break. Nĩw'o nakwatie nini ĩngĩ ya kwĩka vocals sya Kĩkamba. O kĩla Kĩkamba naisye ndikeka. Wambĩĩa kwĩkĩa andũ vocals. Nambĩĩa kwĩka vocals. Na wesa ĩthĩla nĩnĩthukĩĩasya urban mũno. Yeah, pe ũla wathi wĩthaa wĩ your favorite. Urban by that time used to be my favorite. Wesa ĩthĩla nĩngwĩthukĩĩsya kina Kenny Bizo, na kina Kaviro, mbathi sya mũthemba ta ũsu. Na kina Mister Wise. Na Mister Wise ndaina urban we? Aina Mister Wise aina syĩndũ mbingĩ. Aina syĩndũ mbingĩ tu. Nĩ wa ngoma, ngitaa, no aine urban. Ũsu ve andũ methaa me multi-talented. No twasye yu ũsu in music nĩ multi-talented. So, wesa kwĩthĩla nĩngwĩw'a, naĩla ũkima vocals syoo, nũndũ nĩngwĩw'a nĩ na ũtonyi. Nambĩĩa ũkima vocals syoo. Na waikima? Nasyo naikima, na nĩsyo syaendie viral ona, syo nĩsyo vocals syaendie viral. Okay, wĩsĩ ve mũndũ ĩ, ve mũndũ ene na ũtwĩthukĩĩsya vano, ũkũsaniwa ĩ, mũnenea vocals nĩ kyaũ, vocals nĩ kyaũ ĩndĩ? Maybe no uma explain ĩ. Vocals nĩ ĩla mũndũ aina wathi. Ketha no wĩsĩ, naku ũithi ũiwina, nini asya ata? Ũyina ta wĩka cover, lakini nye njekaa cover. Oh, okay, okay. So vocals wethĩa, vocals nĩ ta cover. Lakini wĩnengana ũla ũte recorded. Vocal nĩ ĩla we ũina we mwene. Ũndũ tũũneena ũu. Yeah. Nyie nakũnaa vocals. Vocals nĩ kwina we mwene. Ũkwina ũte wathi wa recorded, ũte mwĩkĩa ata, vocals. Winĩte wathi wa mũndũ fulani. Yeah, winĩte wathi wa mũndũ fulani, lakini we ndũũrekodiĩte. Wĩkĩte ũkima vocals. Either ve na beat kana vate na beat. Lakini syakwa nakũna, namanthaa o mabeat naku, ona asanii timo mandũmĩaa beat, nye nĩwĩsĩ nĩ mũmanthi wa syĩndũ. So nalikaa o YouTube, ngamantha beat. Ĩla neew'a ya, ndany'a na wathi ũsu tũĩ ndivalũka nayo. Unaanguka nayo. Naanguka tu. Mashabiki maitũ, ũmũnthĩ katika studios twĩna mũndũ ũkwĩtwa Selly Mwikali. Na no tuendee no uendee no tunenga o journey yake katika industry ĩno ya music. Na tuendee nesa, tafadhali mwa, tu make sure nĩtwaatĩĩa kelĩtu kano kakwitũ kũya katika social media. Alafu make sure mwa nĩwa subscribe account ya mũndũ ũkwĩtwa Selly Mwikali katika YouTube. Tafadhali tulike katika YouTube, tu subscribe. Akamba nĩnamũtavisye, that is the only support tũnengaa syana sitũ sya kuma kũya Ũkambanĩ. Ũmũnthĩ nĩenda tũsupport mũndũ ũkwĩtwa Selly Mwikali. I wish, we, ndikwenda kwananga wathi wene. Anyway, tuendee nesa. So, mũndũ ũkwĩtwa Selly, wathi wa record, yeah, na ina vocals, record. Wasyĩkĩa va? Andũ aya nja record. Va? Nja record. Nakũnaa vocals. In fact, natũmĩaa laptop yakwa. Laptop yakwa nĩkamĩ hotspot na simũ yakwa. Namĩ hotspot ndĩkwata Bluetooth. Bluetooth ikwatana na Bluetooth ya nini? Ya Bluetooth laptop. Ya Bluetooth ya speaker. Okay. Zile ufa. Comrade ndakosaa ufa. Yeah, sure. So ndikosa, nakwatanasya laptop na Bluetooth nini speaker. Alafu nditũmĩa yu simũ yakwa, nĩnĩthaa na ring light. Nditũmĩa ring light na simũ yakwa kũrecord. Yeah. Wow. Na alafu sikuwa na record wimbo mzima. Nakũnaa kĩndũ kya 60 seconds kana 1 minute. Na yu andũ makomanie nasyo va? TikTok. Okay. TikTok vau ĩvo andũ makoma. Na nakũnie ya mbee, ona ya mbee ndyakũna Kĩkamba. Nini ya mbee nakũnie ũla wathi wa Nadia. Je, utanipenda? Nikipata michirizi. Ah, nĩwĩsĩ wathi wa Nadia? Wathi ũsu nĩw'o weekĩiwe, nĩw'o a-uploadie na njĩsĩ nĩ producer wake kana nũla wa-uploadie the beat. Nyie nakomana na beat nakũna. Ĩla nakũnie within like 2 hours, ilikuwa inaelekea 100K views TikTok. Wow. Na likes zilikuwa zinapigwa vibaya sana. Navingũie TikTok nona 99 plus. Nona ta mũndũ a spam like video syakwa. Na inethĩa imeenda tu. Mpaka Nadia mwenyewe akareact. Wow. So, hiyo kureact, yu Nadia areact nĩw'o noosie vinya. Nikaona kumbe naeza. Na nda react the second day, a react immediately. Wow. So, hiyo ikanitia nguvu. Wathi wa kelĩ kũkũna waĩ wa Ken Bizo. Nakũnie Masati. Aha, ngwatie Masati. So, Masati nĩ wathi ũikũna vocals. Mwaĩle ũsumbwana mũno. Lakini niĩ noonie ona ũkũna. Yeki o flow. Wa flow, na na upload. Na kawathi kenenga. Kathi. Okay. Aha. Wakũna wa katatũ wa? Nakũna wa katatũ, wa katatũ nakũnie vocal ya, kwanza ĩla nayo yaendie yanzenya mũno. Wathi wa kamwana ketawa Born Star Kid. Born Star Kid, aha. Nĩtawa Ngethe sya Ũkamba. Nakũna. Nako kau kathi. Na kuma vu no, nye noseea. Nakũna wa Kavirũ, nakũna wa Mister Wise. Tũsongete, twasonga, tũsongete. Naweza kuamua lika studio yu ũkũne waku wa Kĩkamba. Kana ĩla wonie mbathi ino sya Kĩkamba syambĩa andũ ma si accept, nĩ wamũie ũlika studio ũkũne wathi ũmwe wa Kĩkamba? Yu through vocals. Vau novo namanyĩkie. Na through vocals, nĩvo andũ mambonisye, "You can do this." Na nyie noonekie nĩ over millions of people. Lakini in that millions of people, Ngai aũtũmĩaa o ũmwe. Ndesa kũtũmĩa onthe. Ngai aũtũmĩaa o ũmwe. Kwoou vau nĩvo noonekie nĩ na potential na andũ aingĩ. Lakini ũla wambonie aĩ ũmwe, Winnie Pinkies. Nĩwe wambĩtie twaĩ studio. Ngoja, ngoja, ngoja. Winnie Pinkies. Yeah. Aĩ katika the millions ala makomanie na nini syaku, na vocals syaku. Vocals syakwa syonekie na andũ aingĩ mũno. Lakini ũla watekie a step, aĩ o ũmwe. Winnie Pinkies. Yeah. Nĩ mwesene? Tesene kĩ media. Ndambĩsĩ. Akũreach ata yu? Through TikTok. Aĩ vaya katika inbox. "You can do this, or do this." Nakwa, nũndũ nilikuwa na hiyo amu, nĩnendaa, nakwa netũma. Wow. Winnie Pinkies. Yeah. Sisya kamera kala ũmũkethye. Nĩwĩombĩa ndaendee nesa, lakini sisya kamera ĩsu ĩse kwĩthĩa no wamũtavya o kaũndũ. Yu nye, among the millions of people, Winnie Pinkies nĩwe wambonie na ambĩta, na twaĩ studio nye. Ndesĩ the Quality Studios, ndesĩ vala ngũthi, ambĩta na andũ a studio nye. Kwoou kĩla ndonya ũmũtavya Winnie Pinkies, Ngai nakũathime na aikwongelela, usiwahi kosa. Kwa jina la Yesu. Winnie Pinkies, onakwa wĩsĩ, nĩ vata naku mũno na ngũkũnĩa simũ after this. So, mwalika studio? Yeah, twalika studio. Aha. Mwalika studio mwine wathi wĩ vende? Twalikile studio twine wathi. Nĩwĩsĩ, ve kĩndũ kĩtawa stars. Vala ma star elĩ makomana. Syongo ilĩ very bright syakomana. Vaumaa kĩndũ very beautiful na kĩndũ very smart. Okay. Twalika studio, naitũ tũtesĩ twendete kwina kyaũ. Lakini nũndũ twaĩ atongoesye nĩ Masia, twaina wathi ũmwe waĩ mũkali mũno wĩtawa Taya Au na Mwenyu. Taya Au na Mwenyu. Yeah. Ve wathi mwinĩte na Winnie Pinkies? Yeah, it was a collab. Okay. Wathi ũsu, wathi wĩ katika YouTube? Wĩ YouTube. Onaku ndũletha wakomania aw'o. Ndwĩsĩ Winnie Pinkies ekĩte collab na andũ aingĩ, ekĩte collab na andũ aingĩ, wĩkĩte collab na mũndũ ũkwĩtwa Biens. Nĩwĩkĩte collab na ũngĩ. Ve mũndũ ũngĩ mainĩte, maikĩte collab nake, yĩsĩ kana eka collab na Winnie Pinkies katika comment section, tũlikanie andũ ala wĩkĩte collab namo vau nĩkenda ĩse kwĩthĩa tũendee nesa. So, wathi mwalika studio mwakũna kĩndũ kĩseo? Twakũna wathi mũseo mũno. So, ũsu nĩw'o wanengie the pass through kwa andũ yu wesa ĩthĩla yu nĩmona, "I have the potential, I can do this." Okay. Ũnaneenea ũvoo wa Winnie Pinkies. Na akili nĩyo vandũ nĩ relaxed. Nĩenda ũnonyo tũguo. Nakomana na clip ya mwana asa ũna ku advice ya. Ha, sya mũndũ kwĩtwa Sally. Akamba maitũ yani mwĩsĩ nĩ vata nenyu mũvyo. Mwini ũsu mwakomana nake? Nye tiakomana. Tiakomana in person, tĩkaneena in person. For real? Yeah, lakini tiakomana. Nũkwĩsĩ? Tiakoma tũkaneena, lakini nĩtwakomanie pandũ. Nyie ninye namwonie we ndambona nũndũ tita wambĩsĩ. Actually, twakomanie mathikonĩ ma Mercy. Mercy, Mercy Mawia. Mercy Mawia. Okay. Nyie namwonie, lakini aĩ busy. Asu na ma celebs. Mai busy. Aĩ busy. Aĩ busy, so namwonie, lakini tianeena. Tiyĩsene in person. Okay. Tiyĩsene in social media. Lakini nũna kũaddressiie. Lakini nũnani addressiie. In fact, anakũaddressiie ta mũndũ ũkwĩsĩ, ta andũ mesene. Anani addressiie ta mũndũ mbĩsĩ, lakini tiyĩsene. Tiyĩsene kĩ social media. Akwĩa Sally. Sally nũkundwa. Ano, anambĩie nũkundwa wala ĩsisya. Ninye noonie kũkũlikĩte neva. Kelĩtu nũũkalw'a. Nũũkalw'a. Nĩũkũlya ĩ. Story ĩsu, mũndũ ũkwĩtwa, of course, ũla ũtesĩ, nĩ nani, nĩ Ndeke. Ndeke nĩwe ũnakũaddress ya. Ndeke issue ĩsu, nũnani address. Ĩla ũnakomanie nayo. Kana ĩla ũnakomanie na clip ĩsu ya Ndeke. Nĩkyaũ kĩnokie akilinĩ yaku? Kana issue ĩsu ũnamyosie ata? Nye, ndaneenuma, ndaneweta ũthũku kũnihusu. Anakĩtie o nĩ address. Anakĩtie o nĩ address to kũneena kĩndũ wĩna experience nakyo. Nye ndinemĩtake negatively. Nĩnamĩtakie positively. Lakini yo ve ango ũnaisye ango. Ũũ ango ũsu nĩngwenda kũmũmanya. Na comment section, 98% ve ũla manawetie, lakini ti we. Nũndũ ona ũsu manawetie tĩyĩsene na tĩyaakomana mũthenya ona ũmwe, tĩyaa vai vandũ twaakomane. Katika clip yau, katika clip ĩsu ya mũndũ ũkwĩtwa Ndeke. Ndeke ndaaweta mũndũ. Katika comment section. Ĩ ndaaweta, awetie. Lakini nĩwaisye, ve ango ũkaisye kwĩyĩemesya vala wĩ. Ĩwĩtangane na ango ũsu vyũ. Wĩsĩ kĩndũ kĩla kĩũvĩvĩthya mũyo, eh? Ndeke tafadhali, tũtavye ango ũno nũũ. Nũndũ wĩsĩ nĩ ango wa Sally. Nĩwetha nĩ nĩwani address ye naweta, yu nenda ũmanya ango ũsu nũũ. Na ango ũla andũ mawetie nthĩnĩ wa comment section. Ndimwĩsĩ, tĩyaaonana. Ona ndyĩsĩ kana nĩwĩsĩ ũwathi. Kwoou, ũla 99% ya comment section. Maisye ango. Ango ti we ũsu tĩyĩsene. Akai ũmwonea. Anyway, mashabiki maitũ, tũendee nesa na mũndũ ũkwĩtwa Sally Mwikali. Nĩwe mweni waitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na nĩendee no mũlilikania mashabiki, kĩlungu kitũ kya Ekai Tũneene kĩthakĩtetwe kwenyu nĩ kwosewa Lotto Moto mashabiki. Na kũthaũka Lotto Moto nĩmũtavasya it is very, very easy. Wĩka ata? Osa simũ yaku. Dial *570#. No choose option number 4. Nĩketha wĩsĩ kwĩthĩa nĩwesindĩa ngalĩ. Ve ngalĩ tũkwĩtha tũinengane mashabiki. Ve Mazda tũendee no nengane, yeah, ve Mazda tũendee no nengane, na ve na Probox tũendee no nengane. So tafadhali mashabiki maitũ, make sure mani wa choose option number 4. Nĩkenda wĩsĩ kwĩthĩa nĩwesindĩa, kana nĩwalika katika draw ya kwĩsindĩa ngalĩ na kwĩsindĩa mĩthĩnzĩo ĩngĩ mbingĩ tũkwĩtha tũinengane. So mashabiki maitũ, tũendee nesa na mũndũ ũkwĩtwa Sally. Na ve vandũ ambĩa ũtũvikya. Ve vandũ ambĩa ũtũvikya. Na ivambĩa kũete o kamũyo ningĩ ene. So, tũekane na ũvoo wa ango, na tũkũekana na ũvoo wa Ndeke. Relationship yaku na aini ma gospel, ano ma celebs, nĩ ĩva? Nye relationship yakwa na aini ama gospel ma celeb, vai mũndũ twĩ na enmity. Na vai mũndũ, aingĩ moo mbee ona tĩsene. Ala? Tũmanyanĩte nthĩnĩ wa, o ũndũ ũmbĩsĩ kĩwathi, nĩmwĩsĩ onakwa kĩwathi. Aingĩ moo tĩonanĩte kũkomana ũu na kũneenany'a. Okay. Yeah, aingĩ moo nĩtĩsene kĩ kĩwathi na kĩ social media, na kĩ kũsapotiana, lakini tiisene. Kwoou vai mũndũ twĩ na enmity nĩ nake. Okay. We are good. Aha. Yeah. Na manakũthokisye ata katika industry, apart from Winnie? Asu angĩ manakũthokisye ata? Aini ma gospel mananthokisye nesa. Vai mũndũ, I think, hakuna mtu hakushare wimbo yangu. Vai mũndũ ũtanene support. Yeah. Na maybe nĩwe waendie DM wathi wamatũmĩa link ya wathi. Wamea, "Please share. Share mwana aku, share mwa. Share, Winnie Pinkies, share." Maybe no either way kiu. Kana nĩmo ene ma post ya. Nye wathi wakwa ĩ. Wathi wakwa kusema ukweli, ve mũndũ naatũmĩa link asambaze. Na ketha evo no atũnenge screenshot. Ĩvo katika comment section. Ndilea, nũndũ noetha noolilwe. Lakini vai mwini na inbox ngamwĩa, "Help me share." Aingĩ makĩtie owona, na mawonaa TikTok. Nye TikTok family nĩyo yandetheesya kũpromote wathi ũsu. Nĩyo yatuma wathi ũsu ũthi viral. Ve ma celebs kadhaa methiwe maishare wathi waku. Ũmũnthĩ nĩenda tũmanenge flowers. Wenda tũmanenge flowers? Nĩenda tũmanenge flowers. Mo aingĩ we. Aingĩ tu. Mo aingĩ. Nĩenda ũmanenge top five. Nĩenda tũmanenge top five. Nĩ twĩsĩ nĩ aingĩ. Na ndũkekĩe Winnie vau. Winnie Pinkies ambao mwia kando vanini. Ũsu story yake itũmĩnenea. Nenge five ala methiwe maishare wathi waku. Wa mbee, Kenny Mbizo nĩwashaie wathi wakwa. Mũkamba International. Kĩla vandũ. Mũkamba International. Mpaka kũla wĩ. Kĩla vandũ. Navingũie branch ĩngĩ kũya nini. Nginya branch ĩsu nĩkwatya nĩyethukĩĩsye ũnene wa Ngai. Mpaka branch ya nini. Mũkamba International. BS nĩwashaie wathi wakwa kĩla vandũ. Meka challenges kĩla mũndũ. Ve wathi wake, by the way, wendeea kwĩka nesa vaya katika YouTube, wathi ũkwĩtwa Ndikwenda Mũkũlyo ma Kĩlĩnĩki. Kĩlĩnĩki kwitũ, anyway. Wa katatũ. Ndeke nĩwashaie wathi wakwa. Ya Mũthanga. Na eka channel kyaendie viral mũno na nthĩnĩ wa Facebook yakwa. Channel kyu, katĩ wa challenges ila na post, challenge kyake nĩkyo kyaendie mũno. Okay. Kwoou Ndeke nĩwashaie wathi wakwa. Ndeke, thank you very much. Yeah. Twavika namba siana? Twavika namba itatũ. Namba itatũ, Meshack Mwengei nĩwashaie wathi wakwa. Meshack. Facebook, TikTok na kĩla vandũ. Meshack Mwengei, nĩwĩe wĩĩta chairman. Ndinesa kũnenga kura, ndiĩsĩ. Na on that, nĩwe wasapotie video ĩsu ya ũnene wa Ngai. Meshack Mwengei? Yeah. Amba ũkwatĩlĩĩla vau vanini. Twambe ũmĩkĩa star vau. Ehe. Twende number five. Ũla ũngĩ ngũlwa nũũ? Kai wa Superstars. Kai wa Superstar. That guy supported me. Nginya eka challenge. Njaonekĩte challenge kya mũndũ. Njaonekĩte challenge wathi wa mũndũ. Lakini wakwa nĩweekie. Ĩsu twavika number five. Twavika number five. Nĩna ĩkũlyo. Kũlya. Asu onthe waweta vau nĩ majamaa. Ve mwĩĩtu asa. Ve mwĩĩtu asa ona ũmwe. Tio tiende. Nakwĩa top five. Tio tiende. Ve mwĩĩtu asa ona ũmwe ame wa ũkĩlya kaja kana kana mũka support. Nakwĩa ndũkekĩe Pinky. Pinky tũmwĩkĩe side ĩno ĩngĩ ya majamaa. Ĩwĩsĩ ve andũ ala maũsapotia ũkew'a naku kĩndũ kĩu kyaũnguza mũno. Yu asu nĩ manĩnguzi, lakini ve ladies namo, ona ũmũnthĩ manĩsapotiaa mũno. Tũnenge elĩ, ladies, tũmanenge elĩ. Ndiũnenga elĩ, nĩngũnenga. Ngũtavya vala tũũngamĩla. Ĩĩ, aya, manenge. Wa mbee lady ũla wanĩsapotie mũno nĩ kelĩtu ketawa Kasta. Kasta. Kasta ve clip wapostie kyai viral ona kũliko kĩla kyakwa nye mwene napostiĩte. Kasta, yes, Kasta nĩwanĩsapotie. Ve ũngĩ. Joan Mũtheu. Joan Mũtheu, nĩwĩkĩte challenges kelĩ katatũ. Na Tina still. Tina kwanza anĩsapotie mũno TikTok, Facebook. Nĩ wa Biado. Nĩ wa Biado. Newie Biado asya. Newie. Ona kwa newie Biado asya ũndũ. Anyway, story for another day. Yeah, Tina, thank you very much. Nĩwanĩsapotie mũno. Ve madam ũngĩ, ve kelĩtu kangĩ ketawa Lady J. Lady J. Lady J still nĩwanĩsapotie mũno. Ũsu na ingĩ. Nĩ aingĩ, nĩ aingĩ, nĩ aingĩ. Na my very blood sister nĩwanĩsapotie mũno, wĩtawa Patience. Na no ũmũnthĩ ũyũ wathi ũsu nĩw'o winawa nyũmba. Kwake. Kwake. Thank you very much. Aini ma gospel. Etu asa ndinew'a ũmwe weeka challenge yaku. Kana aini ma gospel, kwĩka challenge. Aikũlwa, maybe ũkũpromote, maybe nĩtha kũpost, nĩ aingĩ, nĩ aingĩ. Mama Africa nĩnonie link status. Mama Africa nĩwashare status? Nĩnonie link status. Wow, Mama Africa ena harusi, ena harusi. Tũkaina tũithi. Tũkaina tũithi. Naenda tũkaina. Yeah, nĩwambĩkĩie wathi wakwa status. Mama Africa ena harusi, Mama Africa. Wĩsĩ twĩ vata, twĩ vata naku. Na kelĩtu kangĩ ketawa, ve demu wĩtawa Kamba, wĩyĩtaa Kamba Girl. Kamba Girl, Kamba Girl, Kamba Girl mwenyewe. Yes, huyo, Kamba Girl, mũndũ kwĩtwa, alini promote pia. Etawa ata? Miss Kamba Girl, ndilikanie syĩtwa ĩsu yangu ĩngĩ. Yeah, na ve kwĩ kĩndũ wĩyĩtaa Miss whatever. Yeah, na wa mwiso ve kelĩtu kethaa, wĩthaa e secretary group-inĩ yakwa. Etawa Julie. Yes. Nĩwanisupportie mũno. Julie, of which we Mombasa. Julie, thank you very much. Yeah. Now, ve collab ĩngĩ tũna kwĩya yũkĩte? Collab syĩvo mbingĩ, lakini silekaw'a na style. Mashabiki mengũlya kana no ũmanenge maybe ka clue, ka clue kanini, collab, ve shabiki vano ngwona kwasya ve collab ĩtonya kwĩtha yũkĩte yaku na Ndeke. Ndeke ndĩkaina, lakini ve w'o wathi wĩvo. Nĩũkĩte, lakini ndimatavya ũkĩte. I want it to be a surprise. Wathi nĩũkũka, ona mwei ndwĩthela. Mwei ũmwe ndwĩthela. Ona syumwa ilĩ ndĩsĩ kana nĩũthela. Lakini wathi nĩũkĩte, na ndiũmatavya ũka nao. Let it be a surprise. Iketha surprise. Yeah. Lakini nĩ kĩndũ kĩna demand. So, kyoka, I am very sure makona. Maka accept. Makew'a earthquake. Wathi nĩũkĩte kĩndũ kĩseo, kĩndũ kĩvyũ. Kĩvyũ mũno. Wĩsĩ, vano twĩkaa ũneena. Manenge ka clue kaĩ. Mwini ũsu aumĩte kaunti yĩva? Twĩ kaunti itatũ. Twĩ kaunti itatũ. Twĩ Nairobi. Not Nairobi. Wĩsĩ Pipeline masasya nĩ kaunti. Surely. So twĩna Kitui, twĩna Machakos na Makueni. Nona ndi sure aumĩte kaunti ĩva. Lakini nĩ Mũkamba. Anatuangusha. Anatuangusha. Alo tu ya Kitui County twamanya. Nĩ Makueni. Kitui tu constituency. Kana nĩ Kitui? Think nĩ Makueni. Makueni. Kitui twa, Kitui. Makueni. Tafadhali katika comment section, tunenge mashabiki nini opportunity katika comment section, maguess. Maguess. Lakini I want it to be a surprise. Na itukwenda tu surprise mashabiki. Nũndũ kĩu nĩ kĩndũ kĩtaaĩkĩka. Ũkambanĩ. Kĩndũ kĩnene kĩtaaĩkĩka Ũkambanĩ. Mashabiki ala makwĩtha mai guess correctly. Nenda tuwa promise t-shirts ya Ekai Tũneene. Vaina thĩna, tũkamane t-shirt. Meana ata? Ekai Tũneene. Twose mashabiki meana ala maka guess correctly. Na ndũkathi ũmanenga clue. Wĩsĩ wĩ mũndũ wakwa. Ndio manenga clue. Clue twamanenga nĩ wa Makueni. Nĩ wa Makueni. So Kitui. Nĩkenda makekala Machakos. Katika comment section, mashabiki, ũla ũkũguess, mashabiki atatũ ala meũguess the correct collab which is coming ya mũndũ ũkwĩtwa Sally na mwini ũsu ũngĩ. Mashabiki atatũ, the first three, tũkamanenga t-shirts. Sure, na it's a very big, ni big. Kubwa sana. So mkae tayari. Ni challenge. Get ready. Tũikomana nasyo katika industry. Challenges. Challenges syĩthaa syo syĩ mbingĩ. Ta syĩva? Lakini imbĩkalĩle nye. Nĩ ta syĩva, nĩ ta syĩva? Challenges na wina gospel, wĩsĩ aini ma gospel methaa maũndũ maingĩ. Nĩ maũndũ maingĩ. Angĩ ũkomanaa namo ũkasaĩthĩla meneena naĩ maka ũkew'a makwĩa. Ma gospel? Andũ aa mainaa gospel mefanyaa mũno. Naku ona ndwĩ nondũ na mũndũ. Wĩka o syĩndũ ila syaku. Nĩngĩ, wĩsĩ mũndũ apart from wathi na kwina gospel, kĩla mũndũ ethaa na maisha ala make. Mũndũ esa kwĩthĩa kona mbaya. Yu syaĩw'a ũũ no wa gospel na nũkũ. Yu wĩsĩ kwĩtha wĩ wa gospel, wĩ vandũ va mũongo vaandĩkĩtwe ndũkaivana. Ndũkeke ona. Kĩla mũndũ ethaa na maisha ala make. Yeah. Tũnene Meshack Mwenge vanini. Chairman, chairman, vanokwĩtwa chairman. Chairman, wĩ wa, weta wasya chairman nĩ wa sponsie one of your video. Ũnene wa Ngai. Yaĩ ĩva? Ũnene wa Ngai. Ũnene wa Ngai. The trending song. The trending song. Yeah. Wathi ũsu wethi wĩ sponsored nĩ Meshack Mwenge. Yeah. The video was fully sponsored. Ko mwĩsene? Mesh onake amanyie nthĩnĩ wa social media. Wow. Yeah. Na mũkũ support. Na muoni support. Ona Mesh ndaamanya ndina. Mesh twamanyanĩte tene. Ĩla wĩw'aa tene. Ona atesĩ kana ngaina. Mesh amanyĩie ĩ, ve wathi wookie aina, "Mwaka mweũ." Nĩ mwaka. Vau wathi ũyambĩĩa, ve ka clip kethaa vau we na Madam Platinum. Kaye. Kũu nye nareduie kapati ku ka mbee. Okay. Na ikamnice. Nye nesa kwona apostĩte FB. Okay. Yu twamanyanie vau. Vau ĩvo twamanyanie. Atesĩ nye ona kana eninaa. No inye nesie omwĩe eninaa. Kũu Mesh twamanyanĩte tene mũno. Okay. Ndanamanya nũndũ wa ũnene wa Ngai. Na ndanamanya nũndũ wa wathi kana vocals. Twamanyanĩte tene mwingĩ mũno. Okay. Yeah. Wow, wow, wow. So, mũndũ kwĩtwa Meshack Mwenge, thank you very much nũndũ wa kũsupport kana kuona talent ya kelĩtu kano kaitũ kakwĩtwa mũndũ kwĩtwa Sally Mwikali. Otwende nominũkĩlĩlya. Ve mũndũ kwĩtwa Ken Bizo, na nĩ rafiki wakwa. Sure. Ken Bizo, kũnethiwe kwĩna mixed reactions katika social media lately after aumia wathi wake wa Kavula. Ken Bizo aina gospel, kana andũ aingĩ mamwĩsĩ gospel. Sure. Na oka aina love song. Maybe mũthenya ũmwe nũvindĩĩsya kwĩsa kwina love song. Wĩsĩ, love song, mbathi ve ũndũ ũla syũkaa. Ũketha wĩsĩ wathi nũina ũke nesa, ndũlea ũwina. Nye, ndina limitation. Okay. Hakuna kitu yenye imenilimit, kĩtuma ndaina love song. Love song si wimbo mbaya. O ĩla ngew'a nine, ngalekya. Ngalekya. Okay. So ndũkĩa tũ judge, ithuĩ ta mafans. Aya. Andũ mayaĩlĩte ũ judge, wĩ judge mũndũ nĩkĩ? Ndũeke Ngai alikĩlĩĩle. Ndũka judge mũndũ. Eka Ngai alikĩlĩĩle. Na kĩla mũndũ anoti ka point ku kunasya. Yes. Ndũka judge mũndũ. Eka Ngai alikĩlĩĩle. Kĩla mũndũ ethaa na uhusiano wake na Ngai wake. Okay. Nĩkyo wĩw'aa you can plan, but let the God's will be done. Kenny nĩwinaa gospel, na still no, nĩwinaa love song. Na love song, it's one of the song syake syaendie viral. Ketha nũlilikanaa wathi wake. Ũla wa, "I be loving, loving you." That is one of the songs zenye ziliendanga viral. Nyie namũmanyie through that song. Ndyamũmanya nũndũ wa masati kana mbathi ingĩ. After that, bado ona mbathi sya gospel. Na wanga ũtũtiketha ve mũndũ ũkwĩsa ũmwinĩa Ngai. Nĩ Ken Bizo. So, Ken Bizo, kũna ũkwĩsa kwina? No ũkwĩsa kwina. Kwoou tũyaĩlĩte kũmũjudge, tũeke Ngai alikĩlĩle maũndũ make. Tũeke Ngai alikĩlĩle. Nĩna insist kau ka tũeke Ngai alikĩlĩle. Tio mwĩw'a mashabiki, tafadhali tũeke Ngai alikĩlĩle. Tũnene ũvoo wa Kiki. Kiki, tũkĩnene. Kiki kĩna kyaũ? Mashabiki methĩtwe mena me complain. Kwasya Akamba imũkũna Kiki. We, Akamba yani, Akamba mwĩkũna Kiki. Akamba imũkasya ũkũna Kiki. Mũthenya ũmwe nũvindĩsye kwĩsa ũkũna Kiki? Wĩsĩ Kiki ĩ. Wĩsĩ no ũlekye wathi na andũ makeva nyama inawa na no mawene. Mawene nesa. Na mekwenda kũshare ne wathi mũseo. Menda ũkũne Kiki. Na nũna investie wathinĩ ũsu. Na mevanĩte ne, no ũshare status kĩla mũthenya. Na TikTok nĩwe wĩkwĩyĩkĩa challenges na you post Facebook. Lakini still, mevanĩte. Mekwĩw'a wathi ũsu. Okay. Ketha Kiki nokyo kĩtuma mawĩthukĩĩsya. Enda ũkime. Mashabiki maitũ, kũvika vau twavika. Ĩla mũkwĩsa kwĩw'a Kiki ya mũndũ ũkwĩtwa Sally Mwikali. Ndinasya nĩngũkũna. Ndinasya nĩngũkũna. Ĩndĩ no vako. Ĩla mũkwĩsa kwĩw'a mũndũ ũkwĩtwa Sally Mwikali akũnĩte Kiki, mũmanye, Mũlikane interview ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Si pia wewe uko kwa industry, unaona watu wanajifanyanga sana. Hawaoni umeona, umeachilia wimbo. Menda mũkũne kiki kenda mamũnene. Nĩ kenda mamũnene. Juu in that kũnenea, nũndũ mesilasya wĩnenea mũndũ, wĩ mũtwaa down. Ndwĩthaa wĩsĩ kana wĩkĩta kũmũinũa. Okay. Ketha kiki nĩkĩtuma wathi waku ũkwata a million views. Usihesitate. Kima. No ithi ũkaumbũle. Now, ĩkũlyo ya mwisho nĩ kenda tũmine. Ũkũne kiki no ũthi ũkaumbũle. Ngai ndalea ũkũekea. Ngai ekeaa manaĩ maingĩ mũno. Internationally, ũtonya kwenda kwina collab nao? Internationally, nye nũndũ nye nina urban gospel. Yeah. Na ndikwenda kwĩ mix. Nĩwe mara wĩkie collab na nganya, wenda kũtwĩka nganya, ndikwenda kwĩ mix. So the only person who is a star na mwenye nĩtonya kũtamani kwĩka collab nake nĩ Guardian Angel, because he is doing the same thing that I am doing. Wow. Nũndũ nye ngũkĩka na Kĩkamba. Guardian Angel. So wakwata opportunity ya kwĩka collab na Guardian Angel, no wĩke? Nesa mũno. Nĩ wathi wĩva wa Guardian wendete mũno? Kwĩ ve wathi wa Guardian wainĩte vau ĩtinanga, wĩtawa Seductor. Yeah. So hiyo ngoma nasikianga ikini bless sana. Ni wimbo hata haijawahi toka kwa nini. As in, bado iko on trending. Yeah. Bado ina trend kwa akili yako? Bado ina trend kwa akili yangu, kwa kila kitu ina trend tu. Okay. Nĩenda ũsyaĩsye kamera kaya. Nĩenda ũneene na Guardian. Ni si Mkamba, si ndio? Si Mkamba. Oh, Guardian. Oh, sorry. Sorry, I had forgotten. Wewe si Mkamba, lakini wewe ni Mkamba. Ni Mkamba nũndũ ameoa huko kwetu. Ameoa huko kwetu. So, mũnenie. By the way, mũnenie na Kiswahili nũndũ clip ĩno nũkwĩtha ĩkomana nayo. Okay, Guardian kwenye huko, mi unaitwa Sally. So I would like to do a collabo with you. Ikuwe ni leo, ikuwe ni kesho, anytime when God will speak to you and when God will open the doors. I'm very ready. Yeah. So ukipata opportunity ya kufanya kazi na Guardian, utafanya vizuri sana. Tunaipiga vizuri sana. Even I'll do the writing. Hata wimbo tayari umeandika? Nitaandika. Utaandika. Nitaandika tuimbe. Si ati nitamwandikia. So yeye atokee tu. Yeye ni pro kuniliko mimi. So nitaandika. If there are corrections to be done, atafanya. Wow. Yeah. Guardian, tafadhali, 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 unajua vile, unajua mahali tumetoka. Unajua vile tunapiga vitu, so tafadhali, kama kuna nafasi, hatuwezi mind, by the way, hatuwezi mind. So, twende nũminũkĩlĩlya. Nĩenda ũsyaĩsye kamera kano. Nĩenda ũneene na mafans maku. Ũmatavye kĩndũ kya mwisho na tũimina. Mafans wangu, nye nina mafans aingĩ mũno. Sana, sana, tena sana. Nye kwoou, nye kĩla ndonya ũtavya mafans makwa nĩ, nenda mbee namba ũma congratulate kwa ũndũ manambonisye wendo, manenga support, na mani support kĩla vandũ, mapushi wathi wakwa wavika vu ũvikĩte, na ũndũ wendee noyu. Kwoou, thank you so much, my fans, nawapenda sana. Tena sana. Yes. Yeah. Na ma expect kĩndũ mpya anytime soon. Yeah. Ma expect kĩndũ kĩseo. Kĩndũ kĩnene. Yes. Their demand. Yeah. So, mashabiki maitũ, o tondũ nĩmũtavĩsye ũmũnthĩ katika studios, twĩ na mũndũ kwĩtwa Sally Mwikali. Na nĩwe twĩtha tũishare story nake, na nĩmwĩw'a story yake so touching, eh? So inspiring, eh? So tafadhali to make sure mbaitũ nĩtwamũatĩĩa vaya katika social media handles yake, alafu nĩtwa subscribe account ya mũndũ kwĩtwa Sally Mwikali, nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩtwamũnenga subscribers, nĩtwa support, nĩtwethukĩĩsya mbathi syake, nĩkenda wĩse kwĩthĩa mashabiki, nĩnamũtavisye, that is the only support tũtonya kwĩtha tũinenga syana sitũ sya kũya Ũkambanĩ. So mashabiki maitũ, twenda mũtila vau nũndũ wa masa, alafu Mwĩai atũnenga kwĩtha vamwe nenyu. Tuta meet ama tũkakomana the same time, the same place. May God bless you. May God bless our Kamba people. Bye bye. Holiday Bonanza iko kwa *570# pekee, na ni option 4. Inamaanisha mwezi mzima wa August ni tushinde, tushinde. Dial *570#, chagua option number 4 na ujipatie ushindi wako wa bidhaa au chapaa, kwa sababu tumejaza. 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 Kila wiki tunatangaza mshindi wa 250,000 Kenyan shillings na zaidi, na zawadi chungu mzima. Alafu guess what? Tumerudisha Probox ndani, na isitoshe, Mazda Flare pia iko ndani. Ni star 570 hash pekee, option ni 4. Holiday Bonanza, tushinde!